kakapsat, kin hermanas, kin hermanos. Akan tatayo man ti nasantuan tapno mangigdag iti kakapsat nga padak nga dinapay amo ti kinaunig ti kinamisteryo hermanos ken hermanas. Kastamit dagiti anak nga agtutubo ijay damet nga ma-encourage kuma gapu iti datoy asursuro ni Hesukristo. Ebanghelyo ni Hesukristo, pagungarin nanto ti tao, napudpud no asursuro, nalintek ken nasantuan. Pakaisalakan tayo, saksian ti Espiritu Santo, paniknikan ti Santo Biblia, Santa Biblia yaw awis na, dalan mapan kinama, pagsukim at pagsaganaan, dalan ti pagaryana, nagasat dagiti dongni, bumasakit aramidina, sa okin padto ni Hesukristo, nga naisurat ti libro, Santa Biblia ilawlawag na, naayat padagusin na, ti Espiritu iti puso na, ti Espiritu ni Hesukristo, ti Maestro ken Apo tayo, mangibaw ingkin mangisuro, sagot isip ti Apo, Santa Biblia ilawlawag na, Santa Biblia ibalakad na, Santa Biblia ilawlawag na, naayat padagusin na, ti Espiritu ti puso na, ti Espiritu ni Hesukristo, ti Maestro kinapo tayo, mangilaw alawakin mangisuro, sagot isip ti Apo, Santa Biblia ibalakad na, Santa Biblia iawawis na,
dalan mapan kinama panagsukimat panagsagana dalan ti pagaryaan na nagasat dagiti dongi pumasakin aramidin na sa ukin patun Hesu Kristo nga insurati libro data kakapsat ti mangig kumadagiti kakapsat data lang tinak mai kanta.